Laimi mi cawnpiak kan huam ning cu Malaysia pastor ka ṭuan ah hin Malaysia palik an tlaih huam ti lomi lamkam it mi nih khan an ka cawnpiak ve thul cu. Siapa fang khat tein an ti le ka hei pek hna fang hnih an hei pek ka hei pek hna nang hi cu na ṭha bak eh pastor dang he nai lo lo an hei ka ti hei ka fak ka pawng an van ra le nan aw nai na chim mi te kha cu ka rem lo eh an hei ti an lu man tung kho hua lo khan an kan cawnpiak Jesuh bia te hi a ṭha tuk i ṭinpi hnik. Ahohmanh nih sual in in phaw lo maw zeiti? Kei zong nih kan phaw ve lo. Mah belte na sual bu tein kan khamh ca zeiti? Va sual ti hlah law. Khamnak ah fel ta hau lo. Jesuh nih van ngaihchih ta te ma? Tima? Kan ram nih zei thawngṭha dah kan pem lo? Johan thawngṭha le Jesuh thawngṭha kan pem lo. Johan thawngṭha cu zei? I ngaihchih u. Cucu a ho thawngṭha? Profet thawngṭha. Profet vialte nih an aupi mi cu zei? I ngaihchih u law Pathian an ngaihthiam hna lai. Cucaah Baibal ca nih zei a ti? Profet vialte lak i a hnu bik cu ho? Tipil petu Johan. I ngaihchih u law ngaihchih ngaihthiam nan si lai ti cu profet le tipil petu Johan thawngṭha thawngṭha ai thleng cang. Jesuh nih i ngaihchih u a chim lo nan sual bun kan ngaihthiam hna. Hallelujah! Cucu pei nawlbia le vel ngaihnak kan ti cu. Biatak cu nan hngalh lai zeiti? Biatak nih an luatter hna lai. Na ṭihnak zong in an luatter lai. Hell tlak na ṭihnak zong in an luatter lai. Hallelujah. Hmailei na khuasaknak ding na ṭihnak zong in an luatter lai. Zei nih biatak nih Ka zul u, kan thlarau khamhnak hi Pathian nih a kan khamh hnu ah kanmah kan kenter selaw thla khat kan keng kho lai lo. Na keng kho hnga maw? Malaysia operasi a khan na thlau diam cang lai. Harnak hor le lam harnak ah kal hmanh ning law ka thlarau kha ka khamhtu nih a kil zungzal. Amah kalnak lam ṭha ah him tein a kalpi. Vancung khuan pumnak tiangin a hruai lai. Biatak a pepmi kan thlarau cu kanmah nih kan kil lo eh. Jesuh nih khin a kil eh. Nan thi cang, nan nunnak cu Jesuh Khrih ah thu in a um a ti. Kan thlarau nunnak khoika dah um? Jesuh ah. Jesuh nih zeiti? Ka chung in an um i nan chung i ka um ve ahcun maw ka pa ka kut chung in a chiahmi cu si lo maw? Hohmanh in ka thut kho ti lo e. Khoika na na um ti hi van in hal ta ning. Jesuh chungah na um ahcun zeihmanh na hrawng lo. Hallelujah. A poi tukmi pakhat belte cu kan Lai Bible nih pei Jesuh chungah um ti khi pehtlaih tiah leh dih cu. If anybody, anyone in Christ, in Christ ti cu zei? Jesuh chungah um ahcun lumi di ka Khrih dawn hai sihlin Khrih chung um salama Mizo Bible chan in zeiti Isua Krista um te tan chuan thiam lo chan tir na um to lo Jesuh chung um timi kha kan Lai Bible nih pehtlai pehtlai a kan lehpiak dih le pei na um na nai fian lo cu.